Президент Алан Гаглоев посетил концерт детского хореографического ансамбля «Ирон» при администрации города Цхинвал, посвященный 15-летнему юбилею творческого коллектива. Концерт собрал полный зал зрителей. Мероприятие началось с народного массового танца «Симд» и показа короткого фильма об истории ансамбля. Творческий коллектив представил более 15 песенных и танцевальных номеров. Коллектив ансамбля «Ирон» представляют ребята разных возрастов. В этом году ряды ансамбля в связи с окончанием школы покинут несколько участников. Поэтому администрация города Цхинвал решила отметить их вклад почетными грамотами. Козаты Родион. Хорзӕхджын цӕуы Дудайты Ацӕмӕз. Хорзӕхджын цӕуы Гӕбӕраты Виктория. В завершение концерта Алан Гаглоев обратился к собравшимся и поблагодарил юных танцоров за представленные зрелищные номера, а родителей за достойное воспитание подрастающего поколения. Ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд цы бӕстӕйӕн ис, уыцы бӕстӕйӕн сӕфӕн нӕй. Хуызӕн рӕсугъд ахуыргӕнджытӕ цы бӕстӕ ис, уыцы бӕстӕйӕн дӕр сӕфӕн нӕй. Мӕнӕ ноджы сабиты чи хъомыл кӕны, уыдонӕн та сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ахӕм рӕсугъддзинад, ахӕм хъӕлдзӕгдзинад адӕймаг куы фенын байдайа, уӕд ныфсӕй дӕр фӕныфсджын вӕййын байдайы, тыхӕй дӕр фӕтыхджындӕр вӕййын байдайы адӕймаг. Мӕнӕ фыццаджы дӕр фӕнды стыр бузныг зӕгъын ирон кафт, ирон зард ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕй тыхджындӕр скӕнӕн ис ӕмӕ нӕй. Нӕ культурӕйыл дӕр баст у хӕрзхъуыддӕджыты. Нӕ фыдӕлтӕ нын сӕ ныууагътой. Нӕ хъӕздыгдзинад дӕр ӕви хӕсгӕ дӕр хӕдоны тыххӕй кодтам. Ирыстоны хъӕбултӕ сӕ уддӕр фылдӕр мадӕлон ӕвзагмӕ райгуырӕн зӕххы бӕрцы дӕттой. Нӕ мӕнӕ фӕстагмӕ сытӕры систад, къӕхтӕ сӕхӕдӕг сростысты, мадӕм иуылдӕр сыстадысты. Мӕнӕ иумийагӕй, иугъуызӕнӕй хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Уӕ кафт ӕмӕ уӕ фезмӕлд мӕнӕ сымӕсӕгӕй дӕр шы дарӕс скодта таланты дарӕс, ӕвшы рӕстӕгмӕ нӕ хастат, мӕнӕ уӕм залӕй куы кастыстӕм, уӕд. Уый стыр арӕхсинаг у. Глава государства поблагодарил художественного руководителя ансамбля Диану Хугаеву и балетмейстера Викторию Кабулову за многолетний труд и воспитание таких достойных танцоров с самого маленького возраста. Дианӕйӕн дӕр, Викторияйӕн дӕр хӕсы рӕсугъд хъӕбулты рӕствӕндагыл кӕй вӕрут, бынтон гыццылтӕй сӕ уӕздан, ӕгъдауджын лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ кӕй схъомыл кӕнын байдайдта, уый тыххӕй. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ӕрдӕбон сӕ мӕнӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ранымадта, чидӕриддӕр абон хайад райста мӕнӕ Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй райдаугӕ министры онг мӕнӕ асахуыстӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг чи у, уӕртӕ Мамиты лӕппу, иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд мӕ уын стыр бузныг. Цыфӕнды хъуыддагыл иумиагӕй куы бафыдӕбон кӕнын байдайын, уӕд расайын байдайы рӕсугъд, 15 азы гыццыл рӕстӕг нӕу, фӕлӕ ноджы фылдӕр бантысы бирӕ 15 азтӕ, бирӕ рӕсугъд хъӕбултӕ куыд фӕхъомыл кӕнут Ирыстонӕн ахӕм арфӕ уӕд. Мӕн стыр бузныг. За высокий уровень исполнительского мастерства президент наградил коллектив детского хореографического ансамбля «Ирон» почетной грамотой Республики Южная Осетия, а также вручил цветы. Указ президента Республики Южная Осетия. За высокий уровень исполнительского мастерства, вклад в развитие национального танцевального искусства и в связи с 15-летием со дня образования наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия коллектив детского хореографического ансамбля «Ирон» городского дома культуры при управлении культуры, молодежи и спорта администрации города Цхинвала. Благодарность артистам детского хореографического ансамбля «Ирон» за мастерство и профессионализм. Цветы от имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева. На концерте хореографического ансамбля «Ирон» Алан Гаглоев также сообщил, что президент Российской Федерации Владимир Путин присвоил звание Героя России бойцу из Южной Осетии Радиславу Хугаеву. С такой инициативой выступил президент Алан Гаглоев во время встречи с российским лидером. Уыдис ахӕм ирон гуырд Хугаты Радислав. Къоисаг лӕппу кӕсы хӕсты быдыры йӕ уд радта, хъайтардзинад равдыста. Фарастӕм майы Владимир Владимирович Путинимӕ куы ӕмбӕлдыстӕм, адӕм бахатыдтӕн зӕн ахӕм хъайтар ис, кӕсыйӕн йӕ хъайтардзинад йе мбӕлттӕ дӕр ныффыстой, Миноборонимӕ дӕр ӕй фӕхӕццӕ кодтон. Мӕзӕн кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕм хъус ӕрдарут мӕн Герой России раттут мӕ. Мӕнӕ ӕмбӕлгӕ рагон разырдтой нӕ коллегатӕ ӕмӕ Хуыгаты Радиславӕн Герой России радтой. Кӕд ус гасна улӕфт у, уӕддӕр стыр бузныг мӕнӕй дӕр мӕ сымахӕй дӕр ӕмбӕлы зӕгъын Уӕрӕсейы президентӕн. Ирыстоны адӕмы хъысмӕтыл чи хъуыды кӕны, чи нӕ рох кӕны, ӕмӕ нын нӕ хъайтардзинад дӕр, нӕ ныхас дӕр кӕй фехъусын йӕ кӕй райсы, уый тыххӕй. Худрук ансамбля Диана Хугаева выразила признательность и особые слова благодарности главе государства Алану Гаглоеву за столь высокую оценку творческой деятельности хореографического ансамбля. Подобное внимание, поддержка и похвала президента страны, несомненно, являются движущей силой для достижения новых созидательных высот. Стыр бузныг сывӕллӕттӕн иууылдӕр, мӕ выпускниктӕн дӕр, кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй саккаг кодтат мӕ, кӕй ӕрбацыдыстут ацы мероприятимӕ. Стыр бузныг нӕ президентӕн, нӕ уарзын афтӕ дзурын, фӕлӕ сымах йеддӕмӕ нӕм никуы ничи ӕрбацыди президенттӕй, афтӕ ӕрмӕст нӕхи концерттӕм афтӕ никуы ничи саккаг кодта. Стыр бузныг. Иннӕ бон сӕм Абхазмӕ мӕ асыхсай фӕрӕзтӕм, бахуым бахас кӕндзыстӕм. Тынг ӕхсызгон нын у махӕн нӕхӕн коллективӕн дӕр. Стыр бузныг ын ноджыдӕр. Зарина Кочиева, Арнят Медоев, Рауль Кочиев. Информационный выпуск сегодня.